Вӗсем ҫемье тӗрекӗ, вӗсем ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайне юрату, хӳтлӗх, шанчӑк парнелеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа Шупашкарта Чи лайӑх атте конкурс иртрӗ. Унта мала тухассишӗн сакӑр арҫын ӑмӑртрӗ. Кунсерен шурӑ кӗпе тӑхӑнакан, галстук ҫыхакан пуҫлӑхӗ, хуҫалӑхра тӑрӑшакан ӗҫченӗ сцена ҫинче пӗлтерӗшлӗ мар. Ҫемьере те вӗсенчен кашниех чи малтан атте тата мӑшӑр. Куракансем конкурса хутшӑнакан кашни арҫыннах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Вӗсене хавхалантарма тӑванӗсем те йышлӑн килнӗ. Вӗсем мӑшӑрӗсене халалласа юрӑ ҫырнӑ, сӑвӑсем шӑрҫаланӑ. Ырӑ та ачаш сӑмахсем кирек камӑн чӗрине те ирӗлтерӗҫ. Арҫынсене ҫӗнтерме ҫӑмӑлах пулмарӗ. Скакалкӑпа сикмелле, футбол выляса кӑтартмалла, ытти хӑнӑхтарусем те вӗсене аванах тарлаттарчӗҫ. Ҫав-ҫавах тӳресем виҫӗ ача ашшӗне, Сергей Михайлова Шупашкарти чи лайӑх атте ят пама йышӑнчӗҫ. Регина Губайкина, Республика.